vieux fort. Morne et sombre, au sommet d'un rocher de basalte, glorifiant le deuil, la pensée et l'effort, de ces vieux temps français que l'épopée exalte, se dresse, audacieux quand même, le vieux fort. De l'illustre poussière et de la noble cendre, de ceux qui, les derniers au poste, sont restés, et qui, de leur créneau, n'ont pas voulu descendre, les suprêmes terrains sont encore incrustés. Jadis, malgré l'éclair et malgré le tonnerre, du vieil épouvantail qui surplombe le sol, l'aigle y venait avant de regagner son air, pour y reprendre souffle et reposer son vol. La guerre est comme enfuie au loin dans le silence. L'aigle ne revient plus. Le vieux fort est muet. Nulle alarme ne vient troubler la somnolence des nocturnes veilleurs de la ronde et du guet. Mais le soleil blessé de l'époque première, dont la gloire a saigné longuement sous nos cieux, il n'a pas après lui retiré sa lumière, il ne s'est pas éteint dans l'âme et dans les yeux. Par les plus humbles toits, par les plus hautes flèches, par tous les monuments de la fidélité, par la ruine même aux glorieuses brèches, le vieil astre royal est sans fin reflété. Sur tous les souvenirs que couronne et décore la palme des prélats ou le laurier des rois, c'est le même rayon qui plane et vibre encore, et le nimbe est visible à la cime des croix. Où donc est la conquête? Où donc est la défaite? Les flots ont-ils rongé le granit immortel? L'éclair a-t-il rompu le trépied du prophète? Les vents ont-ils soufflé les flambeaux de l'autel? Le peuple a-t-il cessé d'espérer et de croire? A-t-il perdu le bon aloi du vieil esprit? A-t-il cessé de lire ce livre de gloire que, de l'heure et demain, les siècles ont écrit? Non, la place est quand même encore haute et forte. La vieille garde veille, et son front est serein. L'armure de justice et d'honneur qu'elle porte est plus impénétrable au cou qu'un triple airain.